Ministru Edukasaun, Juventude no Desportu, Armindo Maia, entrega termu plaka ba xave ba eskola foun haat. Serimónia ne'e rasik hala'o iha Eskola 10 de Dezembru Comoro, Dili, tersa-feira, loron 9 fulan Maiu tinan ne'e. Eskola haat ne'e kompostu husi Eskola 10 de Dezembru rua, ensinu báziku primeiru, segundu no terseiru siklu, Bidau Akadiru 1, no ensinu báziku primeiru no segundu siklu, Naroman. Reprezentante Ministru Edukasaun, Diretór Nasionál MEZD, Agostinho Soares hateten, oitavu governu konstitusionál prefere hodi aposta iha dezenvolvimentu setór edukasaun, tanba konsidera hanesan xave hodi sustenta no sobrevive ba país no povu tomak. Governu konstitusionál prefere atu aposta iha dezenvolvimentu setór edukasaun. Portantu, edukasaun konsidera komu fatór xave para ke bele sustentabiliza no sobrevive ita-nia país no ita-nia povu ida-ne'e nian. Apezar de ita-nia governasaun sira tinan 20, Estadu, governu kontinua halo no kontinua investe iha setór vitál ida-ne'e. Iha oitavu governu, liuhusi Ministériu Edukasaun, kontinua prosesu ida-ne'e. Entretantu, Diretór Edukasaun Munisípiu Dili, Carlito da Silva, husu ba diretór hotu atu hadi'a kualidade edukasaun. Diretór eskola sira hotu-hotu, katak ema iha ne'ebé de'it, hotu-hotu hakilar katak edukasaun ne'e tenke hadi'a, ninia kualidade ne'e tenke di'ak para nasaun ne'e bele la'o di'ak. Enkuantu Diretór Ensinu Sekundáriu Jerál 10 de Dezembru, Martino Corsino mós dehan, faze inísiu konstrusaun hasoru problema komunidade sira ne'ebé okupa fatin ne'e, mas no fim bele realiza no ohin entrega ona xave ba eskola ida-idak. Konstrusaun ba sekundáriu ne'e iha problema boot entre ministériu na parte de konstrusaun ho komunidade sira ne'ebé maka okupa fatin iha laran. Entaun ami labele halo konstrusaun, mas no fim, graças a Deus, ohin ita bele realiza ona entrega konstrusaun ne'e ba iha ministériu, i liuhusi Ministériu Edukasaun ba iha munisípiu, ohin entrega direta ona ba iha eskola ida-idak ne'ebé maka reprezenta husi eskola filiál Naroman, terseiru siklu, primeiru siklu, segundu siklu, terseiru siklu, Akadiru 1, EBC 10 de Dezembru rasik i sekundária. Ohin Orsamentu ba konstrusaun eskola sira-ne'e hamutuk 1.865,95 centavos. Ensinu báziku hamutuk sala neen ho hariis-fatin no ensinu sekundáriu hamutuk sala tolu ho biblioteka ida. Reportajen Celestina Falo, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.